Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El pesus sabiu fil multevi. Ve alem enne fa'ehu fi hükmü misali. Ve lamuhu ve lamehu fi hükmün nakisi. Yettinchi fasl multaviy olgan pilninki üstüdür deydi endi. Biz endi mövzuni o'qib, hozir 4-bab kelgandik. 4-bab qancha fasldi? 8. 8 fasl bo'lib, oldingi darsimizda 7, 6 fasl o nima qildi? Tugadi. Endi u tugab, hozir endi 7-faslga keldik. Bu 7-fasl deb 7-fasl bo'lishi bilan arab tilida pillar qancha qism bo'linadi? 7ga. Sehi, misal, muzaab, anadaki naqi, ecveb, naqis, lepib, multavi. Bu 7 oladi. Onun da keyin pilga qo'shilgan yeni bir narsa var. O nuni ta'kid deymiz. Shuni ona 8 fasl oladi. Bunu ona anadaki 4-bab tugab mövzu tugaydi inşallah. Endi multavi degan multavi fe'l dedik. Multavi fe'l degan qanday bo'ladi? Multavi degan fe'l. Ha? Multavi degan fe'l qanday bo'ladi? Multavi degan fe'l fa bilan lamninki barobarida kelgan bo'lsa, u chaqniki o'zida biz buni nima deymiz? Uni multavi fe'l deydi. Oldingi darsimizda lapib bo'lgan fe'lniki ustida nima qantoq, o'qigan to'q. Mesela rava yervi. Lapib bo'lgan fe'l degan, mesela naqs deylik. Naqs degan fe'l benim lamninki beraber harf illat olgan bo'lsa, bunu nima deydi? Uni qarshisi utturida bu naqs deydi. Endi lam va eynning beraberida qarshisida mana harf illat olgan bo'lsa, uni nima deydi? Uni lapib deydi. Endi multavi degan ham lamning beraberida ham pa'ning beraberida, amma eynning beraberida saq harf qoladi. Ya'ni üzük tavush. Ya'ni unda bo'lgandan keyin lapib degan fe'l qanday bo'ladi ekan? Pa'ning va lamning beraberida harf illat kelgan bo'lsa, buni lapib fe'l deymiz. Shunday men deyman tövanda vaqa yaqi va ha yahi vecya yavca deganlardek ashtaq fe'llar bor. Mana bu fe'llarningki o'ziga qarab boqsak, pa va lamning beraberida harf illat kelib, ya'ni va keldi, ya keldi. Ammo o'ttirdagi harf nima keldi? Saq, sog'lom harf keldi. Bu nima deymiz? Uni multavi deyilganmiz. Endi 7-faslda multavi bo'lgan fe'l. Bu yerda multavi bo'lgan fe'l degan asos mazi, muzari, amr ninki usti to'g'ildi. Mushu uchining usti to'xtalsa, andiki qog'inni fe'l jihat, fe'l nafi, andiki nahi. Buni bilan nima qiladi? Amr lam, lam bilan bo'lgan amr hammasi shu shunga o'xshaydi, shexi. Buni bilan shu uchining usti to'xtalamiz. Unda bo'lgandan keyin multavi fe'lniki o'zini, uniki oxirga shu tasniya, jam'i, muzakkar, muannas deganlardek alomatlarni qo'shib ashundaq turlasak, ya'ni 14, 14, ma'lum 14, majhul 14, andan keyin muzari bilan ma'lum 14, majhul 14. Mana mushundaq turlasak, buni qandoq turlaymiz? Qandoq yasaymiz? Qandoq o'zgaradi? Mana buning ustidagi nima fasl bu deydi. Endi bilgil shuniki jazman multavi bo'lgan fe'lniki pasi misalning hukmidir. Misal nimiti? Pa'ning beraberida harf illat kelgan bo'lsa, buni misal deb ataydi. Mesela nima demak? Yasara yaysiru. Shundami endi? Va'ada yaidu. Mana yasara yaysiru va'ada yaidu desak, ya va har ikkilisi mana pa'ning beraberida keldi. Bu nima deydik? Misal deydik. Biz yuqoridan misal bo'lgan fe'llarniki o'zini ma'lum mazi, ma'lum majhul mazi ham ma'lum muzari ham majhul muzarini qandoq turlaydiganligimizni yuqoricha deb o'tgandik. Unda bo'lgandan keyin multaviy bo'lgan fe'lniki pa masalasi kelgan vaqtimizda misolga o'xshash misolni qandoq deb o'tgan bo'lsak, buning ishmichi shundoq bo'ladi. Endi bu multaviy bo'lgan fe'lniki lemi naqisning hukmida bo'ladi. Mana qancha bobda naqisniki Hükmü 5. Babdı. Tamam de. 5. Bab bolğandaki 5. Babnınkı üzden mana qandaq turlaydiq? Mana 28 28 6 andaki mecbur qancha? 10 14. Ani nehisi o 28. Onu qandaq qildik? Bu yuqori debçi o'tilgan. Anda vadagi multavinikin mana naq, yani lamning barabari kelgan aş harflarni turlashda aş naqisniki o'zi qandaq turlagan bo'lsa mushtaqchi bo'ladi. Deydi endi. Endi mazi. Mazini üstü keldik. Yani mazi multevi. Mazi multevi qandaq oldu? Bu qancha xil bo'ladi turlsak desa, mana bu mazi multevi ikki xil bo'ladi. Birinchi xili anda bir mazi multeviki bo'ladi, uning oxiri ilib bo'ladi. Oxiri nima bo'ladi? Mana ilib maziniki oxiri mana bu yerda ilib bo'ladi. Vaha va avha. Mesela vaha yahi. Vaha desak yana uniki oxiri nima bo'ldi? Yana ilib nima qildi? Bo'ldi. Va avha deb sulasi mazidga kelsak avha yuhi ihahan. Va vappa fa'ala babı ikinci bab sulasi mazidninki vappa yuvappi tevfiyeten. Yani vappa desak ilib bo'ldi. Va vala safara babı tushirdik. Vala yuvali muvalaten. Endi ittaqa ittaqa ibtala babı tushgan buniki oxiri nima bo'ldi? Yana ilib bo'ldi. Endi tavara tapaala babı tushirsak uçan o'zida bu nima bo'ldi? Yana tavara mana ilib bo'ldi oxiri. Va istavfa mana istavfa degan vaqt o'zida buniki oxiri nima bo'ldi? Ana ilib bo'ldi. Mana bu ilib bo'lgandan keyin buningki hukmi mana ilib bo'lgan oxiri ilib bo'lgan multavi maziniki hukmi bu roman hukmidir. Romanı qandaq turlagan bo'lsak 5. Babda bu yuqorida o'qilgan vaha va avha degan ashu pillarni ashtaq nima qilamiz? Turlaymiz. Deydi. Mesela romanı qandaq turladi? Vaha vaha vahaya vahav. Rama ramaya ramav. Shundoq. Andikin ramat ramata ramayna. Anda vaniki vahat vahata vahayna. Ramayta ramaytuma ramaytum ramayti ramaytuma ramaytunna ramaytu ramayna. Unda vandikin vahayta vahayta vahaytuma vahaytum vahayti vahaytuma vahaytuna vahaytu vahaytu ayna. Bunu unamışlar çok qilamiz. Shuningdek men avha shundoq. Tamam de avha nima ashu rama o'xshash. Qanday qilamiz masalan? Avha avhaya. Tamam de avhaya avhav. Avhat avhata avhayna. Avhayta avhaytuma avhaytum shu turlaymiz. Va vappa shundoq. Nima deb o'shanizda vappa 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 vappaya vappa vappat vappata vappayna vappayta vappaytuma vappaytuma qilamiz. Va vala shundoq, ittaqa shundoq, tavara tavappa shundoq, tavara istavfa shundoq. İstavfani mana eng oxirida qildi. Istavfa istavfaya. Istavfav. Istavfat istavfata istavfayna. Istavfayta istavfaytuma istavfaytum. İstavfeyti, istavfeytuma, istavfeytunne, istavfeytu, istavfeyna. Bu bo'ldi. Roman hukmida bo'ldi. Endi ikkinchi xili multavi bo'lgan maziniki ikkinchi xil bo'ldi. Anda bilmez uning oxiri ya bo'ldi. İşte endi oxiri anida birinchisi nima bo'ldi? U ilib bo'lgan vahadak u tugidi. Endi buniki oxiri ya bo'libdi. Masalan, nima demak? Vajiya. Valiya deganidek. Mana vajiya desak paila vaziga tushdi. Paila vajiya bo'ldi. Uning oxiri nima bo'ldi? Ya bo'ldi. Unda bo'lgandan bu oxiri ya bo'lgan fil mazi multavini multavi bo'lsa xashiyani hukmida bo'ladi. Xashiyani qandaq turlagan bo'lsak vahiya va vajiyani shundoq nima qilamiz? Uchani valiyaniki o'zini mana vajiyaning o'zini ashtaq turlaymiz. Masalan xashiyani qandaq turlaydi? Xashiya, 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 xashu. Unda bo'lgandan keyin bu nimaniki o'zini mana vajiyaning o'zini ashtaq turlaymiz. Tamam de. Vajiya, vajiya, vaju. Xashu degandek. Vajiyat, xashiyat ya keladi anında. Xashiyat, xashiyata, xashiyat deb ashtaq nima qilib tuma deb. Unda bo'lgandan keyin vaji vajav, vaju, xashiyu, xashu bo'ladi. Unda bo'lgandan keyin buni vaju deymiz. Şular vecu, veciyet, veciyeta, vecine. Vecite, vecituma, vecitum, vecite, vecitum deb muştaqçı türleymiz. Bu boldu, onun tügedi. Şunu bilen fil mazi multevi olan iki xil oldu degan bu nima qildi tügedi. Ama bu multevi olan mazinin özününki ahırı vav olmaydı iken. Varlık multeviçi olmaydı iken. Mesela yed'u. Şular de onda kelmeydi iken bunu. Hem de bu fil mazininki ma'lumu aştah oldu. Bu multevi mazinin meculi. Şular meculi. Boludu meculunki ahırı ya oludu ilacısı. Cezmen ya oludu. Mesela ilip olsun, meyl bağ olsun, ya olsun. Ahırı cezmen ya oludu. Bu andikin niminiki hükmeti oludu. Mesela bu meculunki multevi mazininki üzü Rumiye'nin hükmeti oludu. Rumiye'de ne boldu? Onunki ahırı ne boldu? Zirve oldu. İşte ben de Rumiye'nin kandak türlügen bolsa şu multevi mazi olan pillanı meyli ilip olsun, meyli yağ olsun, onunki yüzünü ne mi kılamayız? Onu Rumiye oşaş türleyimiz. Rumiye kadar türleydi o. Rumiye, Rumiya, Rumu. İşte ben de. Onda vardı yukarıdaki şu acayip multevi olan pil var. Mesela ne o? Veliye, veciye. İşte ben de. Veliye, veciye. Onundan başka ilip boğunu vardı. Vaha. Hem de vahanınki üzülme vuhiye deyimiz. O veciyenin üzü vuciye, vudiye deyimiz. Onda olanı ki bunu türleşte Rumiye o şey türlem kadar. Rumiye, Rumiye, Rumiya, Rumu. Vuciye, vuciye, vucuh. Tamam de. Rumiyet, Rumiyeta, Rumine. Mena vuciyet, vuciyeta, vucine. Vucite, vucituma, vucitum, vuciti, vucituma, vucitunne, vucitu, vucina. Mena makagan hemisi, mena muştak bolço boludu. El mudari. Hem de biz hem de fil maziniki ma'lum multevi olan mecul ikkisini nima qildi hazır tügedi. Tüggendiykin mana hazır filninki yüzü multevi mazi olup qalgan bolsa, uçan yüzde muşu 24-28 siğil muştaqçı türleymiz. İşte hem de ma'lum mecul ise tügedi. Hem de muzari keldi. Bu muzari üç xil bilindi. Üç xil keldi değil. Birinci xili anda bir muzari olan multevi boldu, onunki ahırı ilip boldu. Veciye yevca. Yevca. Yetavappa, yetavara. Mene yevca dedik. Yevcanın ahırı ne boldu? Ne? Multevi muzari oldu, ilip boldu. Bu. Mene bu ilip olan muzarininki, multevi muzarininki üzü. Yakşanınki hükmü oldu. Yakşan kadar türleydi o. Yakşanı. Yakşa, yakşayani. Ne mi deydi o? Yakşavne. Takşa, takşayani, yakşayne. Takşa, takşayani, takşavne. İşte hemen de takşavne, ersinimu, takşayune. Takşayne, takşayani, takşayne. Bu ikisi mufret bilen muhatap, muhatebe, mufret bilen cemi okşap kalırdı. Hem de ikinci nevi anda bilmez bununki ahiri ya oldu hem de. Ahirinin boldu o ya oldu ama panin boldu sabittir. Panin boldu uçan yüzden sabit buludu. Mine evsa yusi. Mine yusi dedik. Yuvabbi, yuvali, yettaki. Mine bu 12 ahiri mine ya oldu mesela. Yusi dedik ma evsa yusi dedik. Şu dakika ahirinin boldu ya oldu. Hem ilip ayet eside a panın beraber kelgan yilqi harflar multavinin misal o'xshash oldu degan. Misal o'xshash oldu degan ekan a misalniki a sulas mujarrad tushib ketdi. Masalan va'da ya idu ta as ya idu ta. Buni a yanini vanini qatib tushiryaptik. Vanini nima qilmaymiz uni tushirmaymiz. Bu yerdagi ya adida tushib ketmay sabit turdi. Tushib ketib turdi. Yuvassi. Shunday yoki yusi. Yusi. Yusi yuvabbi yuvali yettaki yestavfi. Meni bular fil muzari multavi olup bununki ahiri ya olup a yerdeki pa tushib ketmedi yani. Şundan pa tushib ketmedi. Meni bular yerminin hükmü oldu. Yermini qanday turligan bo'lsangiz Bunu şunday türləymiz. Məsələn, yermini qanday türləydi o? Naqis 5-ci babda. Yermi, yermiyani, yermune. Termi, termiyani, yermine. Termi, termiyani, termune, termine, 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 ermi, ermi. Anda o ki bu yerdə yuvassi, yuvappi, yuvali, yettaki, yestevfi deganni aştaq nima qilamiz? Türləymiz. Nimada? Məsələn, yusi, yusiyani, yusune. Tusi, tusiyani, yusune, yusine. Tusi, tusiyani, yusune. Tusine, tusiyani, tusine. Usi, nusi. Qağalar hammasi muştaq nima qildi? O'xshaydi. Üçüncü fil muzari multevi. Anda bilmez onun ahırı ya oldu ama ilip yok. İlip nima yerdə? Yok. Pa, şu panın harbi çüp ketdi. Mesela nimede? Yeli. Mazisi nima bununki? Veliye yeli. Esi yevdiyon. Yevdi oldu. Ayyadı pa olgan yavdan a lamın ardındaki veliyedeki va deb ketdi yerdə panın barabarı harbi çüp ketdi. Şunu yeli dedik. Onunki ahırı yermi o'xshash nim bo'ldi, uni ya oldu meni. O ilib çüp ketdi, yeli va yahi o'xshagan. Deysen, uçal bunu türlüge vaqtini deysen, məsələn, deysen yahi yermi. Yahi yahiyani yahune. İşte ben de yahi yahi yermi yermiyen yahur yermune degandek. Tehi tehiyani yahine termine deytuk hani. Tehi tehiyani tehune. Av termi termine termune deytuk. Tehine, termine, termiyani, termine deytuk. Bunda o andaki bunun da mı? Tehi, tehiyani, tehine, ehi, nehi. İşte ama ermi, nermi deytuk. Hem de çıp gitti bununki vasi. Hem de vaha yahidiki yavhiti vavatane. Bunun va çıp gitti. Kandak çıp gitti. Yesi bununki nemisi va çıp ketkende. O birinci bab, ikinci babda bu tügep çıp ketken. Çünkü Arap açta işletken. Ve düşüdü onunki yasi. Ya kavun Yahidiki yani çıp ketti. Yahid hep sakin okudum. Ol bir joydaki çıp ketdi yermunun yasi. Yermunun yasi qanday çıp ketken bo'lsa, bununki yasimi ashtahni ketdi, çıp ketdi. Çünkü o yermiyu mesela yermiyu muta bu yerdeki yağını çıp ketse peş yağ erikadip taşlayotgan yermi sakin bo'ldi yani. Yahidi bu çoğu onunki nemisini bo'ldi, çıp ketdi. Mesela yermune degan vaqt asli nimati yermiyunati. Unda yahuna degan vaqtning o'zida buning asli nima? Yahiyuna. Yermiyuna deb tushib ketgan vaqtida a pashning o'zi a u yog' eg'ir deb ikki sokin bir yerga kelib qoldi, yoni tashladi, yahu nima bo'ldi? Yermuna bo'ldi. Ma yahuna deb shundoq asli nimati u yahiyuna. Yahiyuna bo'lgan a yoniga pash eg'ir deb uni tashladi, ikki sokin jami keldi deb yoni tashladi, nima bo'ldi u? Yahuna bo'ldi. Bilgin shuniki jazman tehinaniki tehinaniki vezni muhatebe mufredden teyinedir. İşte bu teyinedir. Teyinedir degeni asli teyilne. İşte ben de teyilne. Lamba ya da lam çıkıp ketdi degan gap. Mesela tehi tehiyani tehune tehine deydik ya muannas muhatabani. Lam çıkıp ketdi ya. Hem de muhatabatta. Yeni muhatabat ne deymiz uçağda? Tehine, tehiyani, tehine deymiz. İşte bu cemi demek. Uçağın üzerinde muhatabattaki o nima o teyilne. Muhatabatta tehine degan vaqtda lam tushib ketmaydi. Lam nima ketdi? Tushib ketdi. Mufrat tushib ketdi o. Farq bu deydi. Endi bu muzariniki multavi muzariniki ma'lumi nima qildi? Tugidi. Tamam de. Bir yerda muzari multavi kelib qolsa biz mushundoq nima qilamiz uni? Turlaymiz. Ma'lum. Mushtaq shu turlaymiz. Endi bu muzari ma'lum muzariniki multaviniki muzari multaviniki mecburi boludu onun ahir ilip boludu la muhale. Hiç qandaq amalsız ilip boludu. Çünkü o muzarida onunki ahir harfniki aldı ziber okuludu. Ziber okulgandaki uçadı ya kelse onu ilip katıp katemez uçadı çatak yok deydi. Mesela nakısın ahir hoşaş. Mesela yermi deytukma yerminiki üzerine mecbur kılması olsa ne deyimiz yurma. Aslında nima yurma yani. Yurma yo'g'an ekan harflarning harakatli bo'lgan bo'lsa zibar uni noilash ilib qolib nima deydik uni yurma deydik. Shuningdek multavi bo'lgan muzari majhulnikimi ashundoq nima qilamiz unda yuha, yula, yuvappa deb boshqa o'qiymiz. Vav vav ki tushib ketdi. U maziyda tushib ketdi ham de, yahi deb, yali deb va ya tushib ketdi-ku. Tushib ketgan, tushib ketgan va yenib keladi bu va shu majhul yenib keladi. Shunda majhul yenib keladi. A ma'lumda tushib keladi, majhulda yuha, yula deb ashta nima keladi? Yenib chiqib keldi. Qanday yenib keldi? Misolda. A yuqorqi misol bo'lgan pillarni ashta yenib keldi, buning uchun yenib keldi. Deysan, nima deysan? Yuha, yula deysan. Asli ma'lum muzarisi nimati yahi, yaliti. Bunu mecbur aylanadigan harf muzar peş okuyumuz şu an. Peş okugandan keyin uçada tushib ketgan yahi degandan keyin u yu deb o'qigandan keyin a yu'ga va munosib deb tushib ketgan va makiling amdi deb yu va nima qilib akirib shu yuha, yula deb shu deymiz. Mana bu muzari bo'lgan, majhul bo'lgan bo'lsa, yurmaniki hukmidir. Yurmani qandaq turligan bo'lsa, mesela yurma, yurmayani, yurmavna deb ashtaqan bo'lsa, yuha va yulani ashtaqamiz. Mesela yuha, yuhayani, yuhavna. Yula, yulayani, yulavna. Tamam de. Tula. Tula degani nima? Tula. Bizim Uyg'urda tula osmon tushadigan. Mana nima o? Tula. Ya'ni yakın kalındığı ayalını degan gap. Tula, tulayani, yulayna. Tamam de. Tula, tulayani, tuluna. Turma, turmayani, turmuna, turmavna degandek tulavna deymiz. Tamam de. Tulayna, tulayani, tulayna. Ikkisi majhul o'xshab qoladi. Qandaqki turmayna, turmayani, turmayna degandek. Hamda xo'sh, bu ish tugadi. Mazi, muzari ma'lum, multavi, muzari majhul, multavi pilni qandaq turlayligimiz nima qildi hozir tugadi. Endi uchinchisi amr keldi. Ya'ni multavi bo'lgan amr qandaq o'qiladi, qandaq turlaymiz desa al amru taqul fi navl avval. Amr deysa birinchi navida muzaridin iha deysan. Mana muzariniki birinchi turi nima bo'ladi? O uch qism bo'ladi deb, uning oxiri ilib bo'ladi degan. Shundami? Vahiya vaha ya nima? Uniki oxiri mana bu uch qism bo'ladi deb, mana vaja yavja. Yavja, yavha. Mesela yavja dedik. Shundami? Oxiri ilib bo'lgan. Shu ilib bo'lgan muzari muxotabdin vahiy ilib amr almoqchi bo'lsan deysan, iha deysan. İhade nimenin alimiz? Tevhadin. Tamam de. Tevhadin alimiz. Onunki ahir sakin oldu, onu taşıvattık. Her buzaret kattık, her buzaret sakin, onu taşa sakin oldu. Sakin bilen başla teslep şu ini. Vesli olan zir ilip ekilimiz iha oldu. Esisini bomisini nime o? İvha. Tamam de. O iv nime? Esisi nime? İvce. İha yaptık. Bu nime? Esisi iyice, iyice. Ayet iyice. Esisi nime o? Uce. Esisi nime o? Uce. Çünkü mazisi nime? Vavi ya emez. Veciye yavca oğan diken. Tamam de veciye yavca oğan diken. Uçanınki üzüde bu iyicenin esisi uce. Tamam uce boldu. Uca olup anı diken uca olup o yelike uca olgan diken o vani yelike a neme qildi yağ qarab qilib yağning oldidagi pashi tashlab iyice deb muşta deydigan. Mana bu birinchi nav bo'lgan amr, ya'ni iyice ihshaning hukmidir to'g'ri. Ihshani qanday turgan bo'lsa iyjani shunday turlaymiz. Shuni o'xshashdir tavabba, tavara, tavara. Bunu ma iyicaga o'xshash turlaysan uni deydi. İkinci deyse ikinci nevide şu muzariydin. İkinci nevide muzariydin, ikinci nevide nimiti o. Onunki ahiri ya olgan, yermi. Tamam de. Onunki ahiri ya olgan nimiti yusi. Tamam de yusi. Benim muşundak ahiri ya olgan lepip baştak bolgan bolsa, uçan üzüde mene ikinci nevide deysen nimi deysen evsi. Tamam yusi deydik, onun demesi çıkdı, evsi çıkdı. Veppi, Veppi nimeden alımız? Tuveppi'din. Ve vali, valini nimeden alımız? Tuvalidin. Vettakini alımız nimeden? Tettakidin. Vestevfini alımız nimeden? Testevfidin. Mine testevfidin alımız bu Arap'ın emrini şu fil muhatapını aldığın iki xil adet var. Birisi ahiri qarab qaraymiz, yeni birisi harf muzar tashlab uni yeni qaraymiz, yani bab qaraymiz. Bu hemisi muşuna o'xshaydi. Mana bu avsi degan bu ikkinchi nav'idagi emir bo'lgan bo'lsa, irmining hukmida bo'ladi. Shundami deyim. Irmini qanday turlagan bo'lsak, o'chan buni shundaqcha turlaymiz deydi. Anadaki tushsam deydi. İrmi olur. Deysen üçüncü nevide. Üçüncü nevi olan fil muzari, men bununki ahiri üçüncü olan fil muzari da menin nim bolutu o ahiri ya oldu. İşte ben de vahiye yehi. İşte ben vahiye onunki ahiri ya oldu. İkincisi ilip bolutu, birincisi nim bolutu uçanın üzerinde ya oldu. Bana deyinan lekin ya oldu ilip diyor çıp geldi. Benim şunda üçüncü olan her muzariyatniki multaviyiniki üzerinde ahir ya olan şu üçüncü xil mene şu de değilsen mene şu üçüncü fil muzariyde o üçüncü türde yi değilsen. Yidin nimeden alımız tehidin. Tamam değil. Çünkü üçüncü olan fil muzariyiniki üzü mene bu ya oldu da ahire ama va çıp geldi diyen. Uçar tehid degandiki tehid va çıp ketdi tevhiddi. Va çıp ketgan qanday qilamiz endi? Yi qanday bir tane harf chiqib qoldi da, yi degan gap. Mesela qi vaqa yaqidi chiqadi. Qi saqlan degan gap. Yi degan nima vehi qil degan gap bo'ldi. Yini nimadan olamiz? Yini tehiddan olamiz. Tehiddan olgandan keyin birinchi amalda harf shu muzariniki oxir qalam va oxir nima harflar tashlayapmiz. Nima bo'ladi? Tehi bo'ladi. Shundami? Tehi bo'lgandan keyin ikkinchi amalda tağ'a, harf muzariyat bo'lgan ta qaraymiz. Ta'ni tashlayapmiz. Ta'ni tashlayotgandaki ta'niki oxiri sakinma, tehi desak sakin emas. Tehi degan higa harakatlik. Unda bo'lgandaki buniki o'rniga bir hamza vaslni ya i ya uni akishga ehtiyoj yo'q. Ehtiyoj yo'qini boshlashga bo'ladi. Yani hi deb boshlasak bo'laverdi. Shu hi deymiz endi. Hi, ya, hu. Tamam de. Muannesini deymiz. Hi anında. A muzakkerde hi deb u so'zish yo'q. A muanneste hi deb var. Tamam ya var. Hi, hiya, hine. Mana bu tugidi oltisi. Endi lam bilan bo'lgan amirda liyahi, liyahiya, liyahu. Litahi, litahiya, liyahine. Liyahi, linahi. Mana majhul, mana ma'lum lam bilan bo'lgan ma'lum qancha oldi? 8 oldi. 8 nim qildi hozir tugidi. Endi buning aslisi nimadir o? Tevhidir. Tamam, tevhinin asli nima? Tevhid. Shundan uning vasi tushib ketdi, qandaq yesi buning vasi tushib ketgandek, va tushib ketdi, tehi qoldimi? Va tushib ketdi, uning yosi tushib ketdi demdi. Ya tushib ketgan tehi deb u yilqi ya tushib ketgandan keyin yi qoladi. Qandaqki irmining yosi tushib ketgandek, u tehining yosi tushib ketadi. Andan keyin har muzara tushiryapmiz. Tehi qolgandan keyin har muzara hiyla qilib qoladi, yani yolg'iz bir dona harf deydi. Andan tushirildi, har muzara past qilib qoldi nima? Hi yolg'izi qilib qoldi. Bir dona yolg'iz hi bir kelima bo'ladi arabcha tilda. Qandaqki huruf ijoy bo'lgandek, bu hima nima bo'ladi? Huruf ijoy bo'ladi. Masalan, huruf ijoy degan ilib ba ta sa shundami? Ilib ba ta sa jim ha deymizmi? Biz uni ha deymiz. Ma'noda yi, hi. Ammo bir harf. Bu ma'nini bildirdi. A ha degan ma'nini bildirmaydi. Lekin jazman bu sarf olimlari deydi vaslida. Yani hinin üzerine bir yer ulab kelgan vaqtida qandaq deydi? Ha, hi ya Zayd. Nima degan gap? Ha, vahiy qil ya Zayd degan gap bo'ldi. Maxfiy gap qil ya Zayd degan gap. Degan vaqt nima deydi arablar? Hini yuzi kelgan, kaydi kelgan ismga ulabli kelsa, hi ya Zayd deb uni hech qanday bir qo'shmaydi ekan. Endi vaqfida, endi hiyni to'xtamoqchi ekanmiz. Ya Zaydi hay demoqchi bo'lsak, Ya Zaydi hi deb to'xtamay, hi deb uni oxiriga Yiliqi hani akilimiz kichikani. Yi deb ajadi to'xtaymiz. A bilan. Shuni o'xshashdir li. Limi yig'inim qiladi, o'xshaydiki, bu nimadan chiqqan? O talidan chiqqan deydi. Meculu, bunu meculu nima degan? Bu yiliqi uniki meculi li tuha. Şamam li tuha deymiz. O li turmanın hükmü doludu. Uçağında mecul qavaq yüzüde lamni akelimiz hayning beşqa li hi degan olmaydi. Undan avvalkin lam bilan marg'un li tahi, li tahi, li tahi deymiz. Ama mecul kelgan vaqt o'zida meculda ata peş oldu. Turma degandek li tu oldu. Ayat chiqib ketgan bir vavati mecul ayat dedik. U yenib kelishing bilan nima bo'ladi? Li tuha. Ve kalınsı sana degan gap. Bu li turmaning hukmida bo'ladi. Shuni o'xshashdir li tuja. Shundan li tuja balki yaji. Shundan ham de li tuja. Asli ija bo'ladi, ammo uniki mecul aylandirgan vaqtda lamni akirib li tuja bo'ladi. U chiqib ketgan tajidiki va yenib keladi ana. Li tuha va yenib kelganda li tuja, li tuja bo'ladi. Va li tuda, va li tusa, va li tuwaffa, va li tuwala, va li tuttaqa, va li tutawaffa, va li tutawara, va li tutawaffa deb men mushtaqchu deymiz. Yani bu emirniki lam bilan bo'lgan amalniki meculi men mushtaq nima qiladi? U qiladi deydi. Shuning bilan hozir mana 7-bobniki uzidan multaviy bo'lgan pillaniki maziniki ma'lum mecul, muzarining nima? Ma'lum mecul. Shuningdek emirniki 6 emirniki mana lam bilan bo'lgan vaqt o'zida ma'lum 8, mecul bo'lgan vaqti o'zida qancha? 14. Buni turlashniki hammasi biz hozir nima qildik? Mayada o'qidik ham bildik. Buni deykin, mushda qayerda bir yerda mushundaq bir multaviy bir pil kelib qolgan bo'lsa, men mush shaklda nima qilamiz? O'qiymiz. O'qisak rasmiy to'g'ri bir shaklda o'qigan bo'lamiz. Shuning uchun bu sarf ilmini nihoyat pishiq puxta o'qish kerak. Bu sarfniki ilminiki sizniki bunundaki ilmniki qandaq ekanligi sarf ilmini bilishga bog'liq. Agar sarf ilmini rasmiy puxta, puxta, mushta bir-birlab bilsangiz, unundaki ilmning o'zi toza sizga oson bo'lib, texim obdan bo'ladi. Bo'lmasa shu sarfni anda bunda o'qisin to'g'ri bo'lasiz. Uni ilmini o'qing, anda bunda o'qib qolish shu kitob o'rgata olmaydi, dars o'rgata olmaydi, Qur'onni elisi obdan tushuna olmaydi. Tushunam umuman tushunadi, mana mana degan gap. Ammo bir-birlab buni nima qila olmaydi, tushuna olmaydi. Uning uchun biz bu shu sarf ilmini mana mushunda puxta o'rganishimiz kerak. Undan boshqa buni o'qib bo'lgandan keyin boshqa, masalan, arab dunyosi har qanday yerda ya islom dunyosidagi sarf ilmini o'qitgan yerga berib biz shunday o'qitgan bo'lsa yoki anglagan bo'lsa darhol o'qib ketamiz. Bundaq. Alaydi. Shuning uchun bu mavzu degan kitobni nihoyat obdan o'qish kerak. Nihoyat puxta, pishib, tushirib o'qish kerak. Bunidagi bir kitob o'qishning hojati yo'q. Yani ba'zi bir qoidasi bor, zanjani chiqadi, umuman muhim. Va axir da'vana elhamdülillahi robbil alamin.